Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa nĩ kana amanyĩw'a elĩ kuma wodinĩ ya Kĩomo Kyethani, ĩla yĩ kũya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Kitui, na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ekali ma kĩsio kĩĩ, o vamwe na MCA wa wodi ĩĩ, Anthony Musyoka, kũtetheesya syana ii kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ. Amanyĩw'a aa ala, kana amanyĩw'a aa na vala ũmwe ũnakwatĩte marks 344 na ũngĩ marks 261 mũtianinĩ wa KCPE nĩmalivoti nthĩnĩ wa sukulu wa imwana wa Mwingĩ na ũla wa Nzũlĩ, ũla wĩ Mwingĩ ĩsu ya ũthũĩlonĩ wa sua kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya mbeange. Kũneena na kameme ka nza wa sukulu wa imwana wa Mwingĩ, Ngũi Kyenza, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Mũlata Ũtũnda, nĩwaweta kana nyinyia wa kamwana kaa na kala kanasomea sukulunĩ wa mũsingi wa Mũlata Ũtũnda ta wĩthĩĩtwe e mũwau kwa ĩvinda yĩasa, na vala ta andũ malikĩlye na kũsanga mbesa nĩ kenda mũmanyĩw'a ũũ, na ũla ũnaĩ na marks 344, aendee na masomo make. Nĩtũnakũnĩkie mũno kĩla tũnoonie kana kaa Daniel Vundi kamina kwosa marks 344, na kaumĩte vamĩlĩ mbinyĩĩku vyũ, vamĩlĩ ĩtetethya. Inyia wa kana, inyia wa kamwana kaa ndaatwawa, na aumĩte vamĩlĩ nzelu vyũ ĩte kĩndũ kabisa. Na wesa kwĩthĩa, still nake nĩwasyokie akwatwa nĩ mathĩna ma kũvalũka. Ethaa na ũwau wa kĩvava wa kũvalũka. Na mũsyai ũsu ona aketw'a tikiti wĩ w'oka wa kuma Mũlata Ũtũnda kũka Mwingĩ, silingi 250 ndasyona mũno. Twakekĩa shopping na twoseũvya nginya WhatsApp group. Andũ ala angĩ me nza namo mambĩĩa o tũtetheesya, na andũ ma WhatsApp namo matũtetheesya, andũ ma ngoo ya ũlau. Tau nĩwaweta kana MCA wa wodi ĩĩ, Anthony Musyoka, nĩwaĩvĩa mũmanyĩw'a ũũ visi. Na kĩla mheshimiwa ũnoonie vena kana ka mũthemba ũsu ke katĩ ka kĩsio kyake, MCA Anthony, nake pia nũnalikĩlĩlye na asya nake nũkũkaĩvĩa fees vandũ va myaka 4. Kwoou ũndũ ũmwe nĩtũngĩa andũ ma community na andũ ma WhatsApp ala manasangĩie kana kano kavikĩa kũtw'ĩka yu nĩtwakekĩa shopping, na mheshimiwa nake nĩwaĩva fees wa. Namwĩkĩe shopping, na mheshimiwa nũnoseleelye. Na yu nĩnatũnga mũvea mũno nũndũ wa mheshimiwa kwa ũndũ ũnatwĩkie ithyĩ ta family na ta community, nĩkwĩthĩa no nĩnatũtethisye mũno. Ithyĩ twĩneekĩe na ũtonyi o na ũmwe. O na ũkethĩa mwana ũũ nũnasyokeie, ithyĩ ta family ve ũndũ tũneekĩe tũmwĩka. Ĩngĩ nĩwaweta kana ndũa ĩĩ na syana syanekĩte nesa mũtiani wa KCPE o vala asyai moo mate na ũkwati. Kwa kĩĩ, okũlya andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe kũlikĩla na kũtetheesya syana ii vala mbingĩ yu syũlasimĩka kũsyokea kĩlasi kya nyanya. Na marks 300 matũanĩe, nake ĩthe nĩwetiwe na inyia ake na syana inya syĩ secondary. Still kana kau kanalasimĩkie kũsyokea primary kena marks 300 nũndũ wa kũa ũndũ katonya ũtethw'a. Wethĩa ithyĩ ta andũ, ta community, kĩla tũnakwatanie na kũtetheesya kana kaa kamwe, wethĩa twĩtonya kũmeki kwosa kau kangĩ. Kwoou. Daniel Vundi, na ũla nĩ mũmanyĩw'a, nĩwaweta kana nũkwĩkĩa vitii masomonĩ, otũngĩa ndũa ĩĩ mũvea nũndũ wa kũmũkwata mbau masomonĩ. Family yakwa ndĩneekĩe na ũtonyi, ĩndĩ community nĩnanzapotie kũmbĩkĩa shopping, nake mheshimiwa ambĩvĩa fees. Kwoou nĩngũtũnga mũvea, ngũlika form 1, nĩkwatye nĩngwĩka nesa, na ngũkwata grade nzeo na ngũthi university. Kavindanĩ kaa, kameme kaa nĩkatambũka ũtũinĩ wa Karura wodinĩ ĩĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ, na vala Eunice Kanini, na ũla nĩ mũsyai, watũngĩa MCA wa wodi ĩĩ mũvea ĩtina wake kũlikĩla na kũtwaa mwanae kĩlasi kya form 1 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Nzoli, ĩtina wake kwĩthĩwa ate na ũkwati. Eunice nĩwaweta kana mũũme ta weetiwe myaka 8 mbĩtu, o vala wĩthĩĩtwe na kĩvalũa kĩũmũ kya kũsomethya syana syake itano e weka. Wa kũndonyethya kũea syana ii syakwa kuma yĩla natiiwe nĩ ĩthe wasyo, Na mũno ngũtũngĩa mheshimiwa wakwa mũvea, Anthony, nũndũ wa kũnenga support, nũndũ wa mwana ũũ wakwa. Nĩnaminie kĩlasi kya nyanya na ndineesĩ mbee waku ndonya kwĩka ata. Na nĩ na ũtanu nũndũ nĩngũjoin form one, na nĩngwĩkĩa vitii, myaka yũkĩte ngatw'ĩka ndakĩtalĩ. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma Karura, wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Mũsangi, na twĩkwama maũndũnĩ meũkonia kĩsomo nĩ kana mbee wa amanyĩw'a milioni 1.2 ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũvĩtu wa 2022 mayambĩĩsya kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ kwĩ ũmũnthĩ. Ũtalo mũnene wa amanyĩw'a aa nĩwakũsĩĩwa nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Amwe ma asyai ma amanyĩw'a aa maineena nĩmaweta kana ona kwĩthĩwa makũsĩĩte ũmũ wa kĩũkwati, nĩmalasimĩkie kũtwaa amanyĩw'a moo masukulunĩ na kwĩkĩa wĩw'ano na alimũ anene ma masukulu wa ũndũ makaĩvaa fees nzikayonĩ sya kwĩanĩsya mwolooto wa silikalĩ wa kwenda kĩla mũmanyĩw'a weeka kĩlasi kya nyanya kwĩyũngana sukulu sya sekondalĩ. Kavindanĩ kau, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kibwezi, Kennedy Mũlinge, ũkũlivoti nĩ kana namba nene ya amanyĩw'a nayo nĩyakũsĩĩwa nthĩnĩ wa kaunti ya Mombasa. Nĩ sukulunĩ wa sekondalĩ wa kũsoma na kwĩnũka wa Mĩkũyũnĩ, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Vakuvĩ amanyĩw'a 100 katĩ wa amanyĩw'a 280 ala manetetwe kwĩyũngana sukulu ũũ maivika vũnthanĩ ũũ wa mbee wa amanyĩw'a milioni 1.2 ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũvĩtu wa 2022 kwambĩĩsya kwĩyũngana masukulu ma sekondalĩ vaa nthĩ ya Kenya. Vakuvĩ amanyĩw'a 150 katĩ wa mbee wa amanyĩw'a 350 ala manetetwe sukulu wa kũkoma wa Saint Joseph's ũla wĩ sub-kauntinĩ o ĩĩ ya Kibwezi. O namo mayĩandĩkĩthw'a mũthenyanĩ ũũ wa mbee, mĩsitalĩ ndaasa ya amanyĩw'a yĩikũsĩwa masukulunĩ angĩ ma sub-kaunti ĩĩ wĩ vo ũla wa imwana wa kũkoma wa Kaloleni na ũla wa Mũthinginĩ Boys. Na masukulu angĩ nza wa sub-kauntinĩ ĩĩ wĩ vo ũla wa imwana wa Makueni Boys, ũla wa eĩtu wa Makueni Girls na Mũaani Girls, namba ĩĩ nene yĩikũsĩwa masukulunĩ aa ona ĩtina wa asyai kwĩthwa mavinyĩĩwe mũno kĩũkwati. Nĩ mũsyai o mũkũũ nũndũ nĩnaĩ ona mwana ũngĩ vaa enda university na ũũ nũngĩ nĩetete yu. Kwoou nĩneew'a nĩnendeew'a mũno. Nĩnĩyũmbanĩtye kũete mwana ndũnona ũngĩ form 3, na kwĩna challenges sya mbesa, kũmbany'a mavuku, exercise book, textbook, syĩna challenges. Pia school fees yĩna challenges. Asyai aa maitũmbũlĩla ta malasimĩkie kũete amanyĩw'a moo sukulu nĩ kana kwonany'a na mwolooto wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo wa 100% transition. Aingĩ wa asyai aa mailasimĩka kwĩkĩa tũmbano twa ũtee na alimũ anene twa kũneenanĩsya ũndũ wa kũĩva mathiĩ kana fees, nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a moo nĩmaandĩkĩthw'a na kũendeea kwĩkala masukulu. Kwa hivyo tumekuja hapa na mwalimu amekuwa mwema kwetu, amekuwa kutupokelea na mikono miwili. Kwa hivyo tunashukuru sana. Nĩtwaĩlwa kwĩtĩkĩlwa ona mbesa ila twĩ nasyo, nũndũ atatũ sya CBC, CBC nĩtũvinyĩte mũno, atatũ sya secondary, secondary nayo nĩtũvinyĩte mũno, mavuku, kũwa mavuku, kũwa kĩla kĩndũ kyonthe. Kwa hivyo tunaomba hata sisi watusaidie. Ũkĩ wa ũu ũkwatwa mbau nĩ principal sukulunĩ ũũ wa Mĩkũyũnĩ, Gabriel Kisiu, ũla vaa aitũelesya ta weethĩwa wĩ ũndũ wĩ vinya kũtũnga asyai ala maetete amanyĩw'a moo mũsyĩ makosa fees wa kwĩana. Amwe ma asyai maivĩtĩa ũmwe wa wosani wa mavinda elĩ kana double intake ĩla yĩendeea amanyĩw'a aa ma form 1 na ala ma junior secondary walany'onĩ mweũ wa kĩsomo wa CBC. Mwaka ũũ silikalĩ ĩtũnengete kwosa syana 280, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ form 1 nĩmambĩĩe ũripoti, na ĩ turn up nĩ nzeo, maendee ona ũlika kwa wingĩ, japo kwĩna asyai nĩmeũlalamĩka nũndũ wa ũkwati mũnini, kana kwa ngelekany'o mbesa ila maĩlĩte kũĩva ta lunch fee, na ũndũ wa kũmbany'a syana nĩ kwa kwĩtha mbua nĩnatilile mũno, na ĩngĩ nĩmeũkombuleini, asyai nĩmeũneena kana mena syana ila sya CBC, ila syũthi class kya grade 5, na ĩngĩ ve nomo mena ila syana sya junior secondary school. Masukulu namo, na mũno ma silikalĩ, maitiala na kĩvalũa kĩnene kya kũkumbatĩlya amanyĩw'a aa na kũĩkĩĩthya nĩmakwata iwango ila syaĩlĩte sya kĩsomo. O na ĩtina wa silikalĩ kũandĩka mbee wa alimũ 30,000, alimũ angĩ mayoneka kwendeka nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata iwango ila syĩkwendeka sya kĩsomo vate kũvinyĩĩa alimũ. Ĩkinya yĩĩ yĩ mawalany'onĩ angĩ ta ma ilasi na nyũmbanĩ sya kwĩkĩa mũkunĩkĩli kana laboratories. Twĩ na ũnyivu mũnene mũno mũno wa alimũ ma TSC. Twĩthĩĩte tũandĩkĩte alimũ 12 ma BOM, na ĩsu nĩ ngalama nene mũno kũĩva alimũ asu, na ila mbesa nĩtũnengawa school, na ithyĩ twĩ ma boarding, twĩthĩĩte twĩtũmĩa much of our resources kwĩka kũĩva human resource, na ti kwĩka maendeeo mũno ma sukulu, ijapo no tũtatĩte kwĩka maendeeo. Nĩtũũtũngĩa silikalĩ mũvea nĩ vau PASSET ĩtũsapotiĩte. Nĩtũandĩkĩwa alimũ, na yĩĩ kwĩna posti no tweteelete tũnengwe alimũ o meana ũna. Na mbele ĩngĩ ya kelĩ, twĩ na ũnyivu wa laboratories. Kauntinĩ ya Mombasa, director wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ Peter Magiri ayonany'a mũĩkĩĩo wa kaunti ĩĩ kũvikya kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kya amanyĩw'a ala mekwĩyonga na sukulu sya sekondalĩ kũvikĩa Wakatano wa kyumwa kĩĩ. Kĩĩ kĩkumana na kĩla waweta ta amanyĩw'a aingĩ kwĩthĩwa makwatĩte ũfadhili kuma mashirika ma kĩmbene kĩvathũkany'o. O ĩngĩ weta ta vena vata wa amanyĩw'a 4000 katĩ wa amanyĩw'a 12,000 ala maneekie KCPE kauntinĩ ĩĩ kũnewa masukulu me nza wa kaunti ĩĩ ya Mombasa. Kumana na masukulu ma sekondalĩ ma kaunti ĩĩ kwĩthwa matonya kũkumbatĩlya amanyĩw'a 8000 me oka. Tulikuwa na wanafunzi kama 12,600 ambao walifanya mtihani wa KCPE. 40% yao hawangekuwa accommodated kwa mashule yetu ya Mombasa capacity. Kwa hivyo utapata wengi wamepata mashule ya nje ya Mombasa, na sasa mashule ya ile ya malazi ama boarding schools. So mpaka sasa, hata kama wengi wamekuja, wengine wamekuja kusema wabadilishiwe, huko wanaenda ni mbali. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken, na ĩndĩ twĩthi kwa Daniel Mwongela nĩ kana ũkany'o mũvyũ nĩwaumwa kwa asyai ala meũlekeleelya syana syoo na kũema itwaa masukulunĩ ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mawũmũ ma kĩmĩkalĩle. Ũkany'o ũũ nĩ kuma kũla kwĩ ovisa mũnene wa maũndũ ma syana Ũkamba wa Masakũ, Emily Kĩmanzi, ũla waelesya kana ovisi wake nũendee na ũkwata syĩko mbingĩ sya asyai kũsemba na kũtia mĩsyĩ yoo na syana ila ivanĩĩwe ũlika masukulunĩ ikatiwa syĩ thĩnanĩ. Emily ĩngĩ nĩwenda andũ ma ngoo ya ũlau isionĩ sya ndũanĩ kwĩyumĩlya na kũtetheesya syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Dani, tũelesye. Avisa ũũ mũnene wa syana Ũkamba wa Masakũ, Emily Kĩmanzi, elesya kana ũtalo mũnene wa asyai nũendee na ũkuthũka na kũtia syana syoo, ũtalo ũla waelesya kana nũendee na kwongeleka kumana na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Ndaweta ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na ũlika masukulunĩ ma Form 1 na Grade 7, asyai maĩlĩte kwosa ngalama ĩsu yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle ta wĩlingyo wa kũema ũvikya syana syoo masukulunĩ. Nĩtũendee kũpokea complaints sya asyai mayĩkanĩsya syana. Mayasya mo maiũtonya ũtwaa syana Form 1 kana junior secondary nũndũ kwĩna nzaa. Kĩla ngwenda ũtavya asyai nĩ kana, one, mamanye sheria sya syana ila syĩ sheria sya the Children's Act 2022, kana responsibility, kana kũea syana nĩ wĩa wa asyai elĩ, inyia na ĩthe. Na responsibility ĩsu nĩ yoo na nĩyaĩle ũsiw'a. Kĩu kyaema ĩkĩwa syana, twĩasya kana asyai asu nĩmaemetwe nĩ kwĩka kũthũkũma wĩa woo ũla sheria yaĩtye mathũkũme, na syana ĩtwĩsĩ syĩ na right ya education. Ĩsu nĩ right yoo. Kwoou nĩendaa kwĩa asyai kana mamanye syana no lasima ithi sukulu. Ĩngĩ ndakũlya asyai ala amanyĩw'a moo maneekie mũtiani wa KCPE na kwĩtha mate na ũtonyi wa ũitwaa masukulunĩ ma sekondalĩ kwĩyumĩlya na kũmantha andũ ma ngoo ya ũlau na kũema kwĩtĩkĩla ndata ya syana syoo ya kĩsomo kũsimĩka. Navĩtie nesa, eka ũvithane nyũmba. Ũyasya, eka ikosi ĩ o vaa oou, hapana. Kũu Masakũ kwĩ andũ athwii ala ma approachĩtwe nesa, matonya ũnengane ũsomethya syana isu. Na maovisi twĩ namo kũu ma andũ ala manenganae bursary in different areas. Kwoou kĩla ngwenda ũtavya asyai maeke ũvitha syana nyũmba, maumaalũke mamanthe assistance. Na pia mathi masukulunĩ kũla kwĩ principals. Principals nĩmethaa mesĩ pia afadhili tofauti tofauti ala we ta mũsyai ũtesĩ. Kwoou ketha nĩwĩw'a ũyĩemeewa nĩ kũĩva school fees wa ũtwaa kana secondary kana junior secondary, thi sukulu vala kana kanetiwe. Ũmaelesye thĩna waku, and I'm sure nĩmeũkũnenga solution. Eka ũkilya. Mũthya, Emily nthĩnĩ wa ũneeni wake na vilingi wa maũvoo nĩwamenda asyai kwĩyũmĩĩsya ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na ũvinyĩĩa kĩla ũmwe, na kwĩkwatya kana ĩvindanĩ yũkĩte maũndũ nĩmatonya kũalyũka na ngalama ya mĩkalĩle ĩkatheea. Asyai, ũmĩĩsyai, vai ũtukũ ũtakesaa. O na ketha sua nĩyakanĩte ũu, in the next few months nĩtwĩsĩ nĩkũkua na economy yitũ ĩyĩũsyoka vala yaĩ tene. Kwoou tũũmĩanĩsye, lakini tũika neglect syana. Tũikatie syana, nũndũ in the next few months kwaseũva na syana ii nĩsyakolile sukulu, kũitũnga ĩngĩ sukulu kũketha kwĩna vinya. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ũendee na kũlika masukulunĩ ma Form 1, namo amwe ma asyai maendee na kũemeewa nĩ ndĩvi sya sukulu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa maũndũ ma syana kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dani, na nĩw'o o na kwĩ kũthũku, twĩkĩthye kana syana nĩsyavikĩĩa na kũsoma, nũndũ kĩsomo nĩkyo ũvungũo. Silikalĩ ya Kenya Kwanza yu nĩyoosa mũkondo imbya nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ ũendee wa ndĩvi sya koti. Ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ nĩyaandĩkĩa minista wa kĩnandũ ĩkũlĩtye livoti yĩ na wĩthĩanu kũkonĩa mĩĩvĩle ya koti ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtu, no kana kũtandĩa awanda andũ onthe ala manavikie na kũunĩka na silikalĩ kana nĩ silikalĩ ya handshake ũsumbĩnĩ mũvĩtu kwa kũvetangĩwa ndĩvi sya koti nthĩnĩ wa viasala sya makambuni moo. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, nĩwaweta kana livoti ĩĩ yaĩle ũnenganwe mbungenĩ nĩ minista wa kĩnandũ Professor Njuguna Ndung'u nthĩnĩ wa syumwa ilĩ syũkĩte. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ũteti ũũ ũendee wa mĩsukumano ya ndĩvi sya koti no ũendee kũkwata mwaki kĩla mũthenya. Yu ayumbe ma ngalĩko ala ingĩ silikalĩnĩ nĩmambĩĩsye ũneenany'a wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ mbĩtu ya handshake maũndũnĩ meũkonya ndĩvi sya koti. Mũtongoi wa ala aingĩ, mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, eenda minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u kwĩsĩla kwa mũvĩa ũkolany'a wa koti KRA anengane livoti ya andũ onthe ala methĩwa mathũkĩwe nĩ silikalĩ ĩvinda yĩu kũthũkũmana na silikalĩ vate na ndĩvi sya koti. I have today written to the Cabinet Secretary, Professor Njuguna Ndung'u, requesting for information on all tax reliefs, exemptions and waivers that were granted from January 2018 to date. I have asked the Cabinet Secretary to provide us with information relating to tax incentives also granted to firms or companies under contractual agreements entered into by the Government of Kenya for the implementation of various capital projects during the period referenced above. O na ũu wĩ o vo, Ichung'wa nĩwaweta ũneenany'a ũũ mweũ wĩthĩwa wa kũmantha ũw'o kuma kwa KRA ĩũlũ wa mĩvĩle ya koti silikalĩnĩ ya handshake, no kana kũĩkĩĩthya naaũ ala methĩwa maunĩkie na silikalĩ kwĩsĩla makambunĩ moo na ũkũni wa viasala na silikalĩ mbĩtu vate na kũĩva koti. Livoti ĩĩ yaĩle ũnenganwa nthĩnĩ wa mĩthenya 14 yũkĩte. Therefore, we have given the Cabinet Secretary a period of 14 days to furnish my office for further processing before the National Assembly, because as you are aware, the National Assembly is a house that carries the power of the purse and appropriates expenditure and also passes legislation relating to taxation, and even such waivers ought to have been reported to Parliament. Wikendi ĩĩ nthĩ yĩusĩe ũteti wa kĩtai maũndũnĩ ma koti, vala mũsyĩ wa president wa mbee mũtũtia Jomo Kenyatta ũneeyumĩlye kũĩa kũthamaaw'a vate na kĩtumi nĩ silikalĩ, na o na kũtw'ĩka silikalĩ no ĩnaendeea kũthingĩla, no nginya kĩla mwene nthĩ aĩve koti. Ateti mũlengonĩ wa ũlei meenda silikalĩ ĩnenge ndaĩa mũsyĩ wa president ũnenũkie Uhuru Kenyatta. In my letter, I've also asked for information that will give us the list of all the individuals, companies, as I said, firms or institutions that were granted the tax reliefs, exemptions or waivers, in line again with the provisions of the Constitution, the circumstances or grounds upon which such relief, exemption or waiver was granted, and the amount of tax that such persons, companies or institutions were obligated to pay had the relief, waiver or exemption not been granted, so that Kenyans can know who were the beneficiaries of any tax reliefs, tax exemptions or tax waivers, and to what quantum, and how much would they have paid had those waivers, reliefs or exemptions not been granted. O ĩngĩ, kũkũnya ũteti ũla ũendee wa kũseũvw'a kwa nzama imbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. Ndongoi ĩĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ yĩenda Azimio yũmbote ũteti na yĩivosya mwĩtha nĩ kwĩthĩwa mwĩao ũũ ũla ũnavĩtũkĩthiw'e na weekĩwa saii nĩ President William Ruto wambĩĩw'e ĩvindanĩ ya mbunge na ũsumbĩ wa handshake silikalĩnĩ mbĩtu. The law in question, the law Raila Odinga purports to be rejecting, he was the architect, he was the author, and almost the drafter. Him and President Uhuru Kenyatta. They are the ones who enacted that law. The only thing the current parliament has done is to amend a very small section of that law, which was declared unconstitutional by the courts. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kĩima kĩendee kya ũĩvi wa koti kana ndĩvi sya koti. Wateta ũsisya wĩona kĩna ũteti nthĩnĩ kana nĩw'o kĩla kĩendee na kũneenwa nĩ ũkalĩko wa silikalĩ, na wasya ngalĩko ya ũlei nayo nĩendee na kwona ve mĩsyĩ ĩmwe ĩkũlikĩlĩĩlwa. Woni waku nĩ wĩva ta wĩ mwene nthĩ wa kawaida ĩũlũ wa ũĩvi wa koti? Kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kĩima kĩendee. Nenga ũtũmani waku kana woni kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto TV, nĩ kenda none ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ. Na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye Twitter, @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag wĩtũmĩa vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, YouTube, Mũtongoi TV/FM Official. Na ĩndĩ nĩamba kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongeni lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndanamba ũsonga na mbee, nĩenda kwamba ũsisya maũtũmani menyu ĩũlũ wa maũvoo maitũ mũno, maũvoo aa ma koti, maũvoo ma kĩsomo. Kũu nĩsoma maũtũmani elĩ oka, nakwĩ ũtũmani wĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ũyambĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube na Twitter. Ũno easya atĩ kĩla mũndũ nĩwaĩle kũĩva koti o na ethĩwa nũũ. Ninyie Willy wa Mbua kuma Kitui County. Asanti Willy. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ vano nake etawa Kilonzo easya, education of children should be the responsibility of the government, not parents. In the countries who brought this type of education to us, it is the responsibility of the government. Aya, na ĩndĩ maũtũmani maku nĩngũmasoma tũendee. Twĩsonga na mbee nĩ kana ene nthĩ isionĩ sya Tala ala matũmĩaa kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Tala nĩmaelesya wia woo kumanwa na kũthokoana kwa kĩw'ũ kĩla kĩ silanganĩ ũũ. Nĩmaweta vena mũisyo mũnene ũtonya ũmekũmbĩla wa kũkwatwa nĩ maũwau kumanwa na kĩw'ũ kĩla kĩendee na ũvĩndũa langi. Mayenda mũvĩa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kũlikĩlĩĩla na kũmeta. Na ĩngĩ nĩmasya kana kĩw'ũ kĩĩ ta kĩtonya ĩthĩwa mũisyo kwa indo syoo. Mayenda ala matonya ĩthĩwa maithokoanĩa kĩw'ũ kĩĩ kwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Kĩw'ũ nĩ ũndũ ũmwe wa vata vyũ kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno ta kũtũmĩa kĩw'ũ kĩtheu na kwĩ ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ. Na yu aa nĩmaendee na ũtelema mũno nĩ kĩw'ũ kĩla kĩendee na ũvĩndũa langi nthĩnĩ wa kĩsio kya Tala, na kwĩthĩwa kĩendee na ũthokoany'o kĩla ĩvinda. Na twĩ na thĩna mwingĩ vyũ. Waisya kĩw'ũ kĩla kĩ vaa kya ngilinĩ, na ĩkĩũnyuwa nĩ indo siendete mpaka Katine. Wavinya ndũtũtethye, vala ũtonya ũtũtethya, tũtũsaitĩe. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kana nĩ ĩvinda yĩasa ĩtina wa kwĩthĩwa mayona kĩw'ũ kĩendee na ũthokoana silanganĩ ũyũ, na kĩtonya kũendeea na kwĩthĩwa kĩ mũisyo ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩa na ũswa. Nĩmoke mombane mamanye silanga ĩno ĩ vaa, ũndũ matonya ũtũvukũĩa. Kĩw'ũ kĩ mũwataisya nĩ kya green, nĩkyavĩndũie langi. Na nĩ kĩĩ nĩ kĩko kĩ vaa kyusĩe vaa. Maĩle ũka vaa makavetanga kĩko kĩĩ kyonthe makavukũa silanga ĩno yĩ vaa. Either ti ũu, na maitũvungĩa vaa kĩw'ũ kĩĩ kĩthelelete vaa. Kĩla meĩsĩ kwa mũno nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ mũisyo wa mowau kwĩ mĩĩ yoo, o yĩla kĩw'ũ kĩĩ kĩtalea ũtũmĩka nĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Na yu ta ĩvindanĩ yĩĩ kũtanaĩ na mbua mbingĩ na kũte na nthongo nyingĩ sya kĩw'ũ, ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩkwatiwe ũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ. Ĩtonya ata mowau maingĩ nũndũ kĩna waiũ, kĩna kyaũ, kĩna kĩko kingĩ mũno. Tũtĩe tũseũvĩw'e syĩndũ ii. Na wasisya ũndũ andũ mailyĩ mena thĩna. Nĩkĩ indo isu ila indo sitũ syanyw'a vaa kana andũ makinyanga, ũsu nĩ ũwau. Na thĩna ũla twĩ naw'o mũnene nĩ kana twĩ na maya sokonĩ ũũ nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ. Na kĩw'ũ kĩĩ kĩsĩlĩtye vaa nũndũ wa mboka, na mboka ĩsu yendete kũĩmwa nĩ kwondũ wa andũ. Na ĩsu w'onthe nĩ ũwau. Mawau wonaa matũemeie, matũemeie nĩkĩ? Nũndũ wa kĩko kĩĩ kĩemee silanga ĩno. Tũmanyĩwe ũndũ silanga ĩno tũũvukũĩwa. Na twavukũĩwa silanga ĩsu tũi na thĩna. Indo sitũ sya syakwata mũuo, naitũ tũkwate mũuo. Na mawau maingĩ metha maolekanga. Kĩ vakuvĩ na soko ya ũtandĩthya ya indo, na ĩngĩ ene nthĩ matalea kũete indo syoo vaa kũnyw'a kĩw'ũ, meĩsĩ kwa nitonya ikavikĩa na ũkwata mowau kumana na kĩw'ũ kĩko kĩla syendee na ũnyw'a. O na indo syoo kũvikĩa na ũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa ũnyw'a kĩw'ũ kĩthokoanu. Na kĩw'ũ kyumĩte mai ma Tala onthe mokĩte kĩw'ũ kĩĩ kya silanga. Na ng'ombe sikila syanyw'a ikambĩĩa kwĩtũa yelo. Na nĩ kĩndũ kĩna makosa mũno, na andũ mayũka kũũ Tala. Paa maingĩw'e na ĩsiwa. Paa ve kalũsĩ ke vaa ĩtina. Katakĩlĩka. Andũ ma mũingo wa Katine, mboka yoo ĩnyunga mai, nũndũ wa kĩw'ũ kĩsilanga. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Aya, na ĩndĩ ene nthĩ asu matetheew'e. Nĩwew'a ũndũ mwene nthĩ ũsu wa mũthya waweta mboka yoo nĩ ũnyunga. Nĩ mũvea mũno, Boni. Twĩsonga na mbee nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mũuo na ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaelesya ũthũkũmi wake nthĩnĩ wa mĩthenya 100 ĩla wĩthĩĩtwe ovisinĩ. Kindiki nĩwasya kana nũtonyete kũkitana na ũmaamai, mũisyo wa mavithũkĩa, vamwe na ũng'ei wa indo isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya na kũĩkĩĩthya ũsesei wa ene nthĩ. Horn of Africa. So we're seeing about, You'll be going to the Kerio Valley region. And the government gazetted the Rather than just transporting them, how are you? We are doing We have initiated the policy framework for the introduction of a unique personal identifier at birth for all newborns. Number 8, we have initiated the policy framework for introduction of the third generation smart digital ID. Number 9, we have been able to clear a backlog of 5 years, 2018 to 2022, on the determinations of applications for citizenship, permanent residency, work permits, and we have also cleared the 2023 applications. My desk is free and empty. We have managed to reduce the overall rate of crime in the country, including sustaining our effort to keep terrorists at bay, stirring up and disrupting the banditry network, which we want to sustain in the coming months, and also reducing the overall crime statistics in our country. We have completely depoliticized the security sector, and we are not available to discuss, engage, or support partisan politics. You've heard the president himself say that he doesn't want the support of security agencies to do politics, and he has enough supporters and leaders elected on his party who will help him transact his politics. Therefore, if any leader of whatever political formation is implicated in hurting our country for political reasons or commercial reasons or whatever reasons, I have made it clear in my consultations with them that we will be ruthless with them. The day they would try to break the law, the day they will try to breach peace, to incite public disorder, that is the day the full weight of the Ministry of Interior will come on them. Twa maũvoo meũkũnĩa maminista nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũĩmi vamwe na ũĩthya wa indo Mithika Linturi nĩwavingũa mũtandao wĩ mwanya wa kũtetheesya aĩmi kũkwata maũvoo ma vata ĩũlũ wa ũĩmi na ũndũ wa kũtetheka na mĩvango ya silikalĩ ta mbolea kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao. Linturi nĩwaweta kwa oyu yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kwaĩlya ũĩmi wa matukũ aa kwa aĩmi isionĩ sya ndũanĩ kavindanĩ kaa mĩvango mingĩ ya maũthũkũmi ma silikalĩ yĩendee na kũtũngĩĩwa kwa vamwe mũtandaonĩ. Mũvango ũũ ũtw'ĩkĩtwe nĩ nthĩ ya Sweden na ngwatanĩo ya maũndũ ma lĩu nthĩ yonthe, kana FAO, na nĩ ũmwe silikalĩ ĩyĩkwetye vanene kũtetheesya kĩthĩtonĩ kya kwongela ngetha ya malĩu na kũkitana na nzaa na ĩla yĩendee na kwĩkinyĩa mũno vaa Kenya. Weza wewe mwenyewe, kwa sababu ile habari tunataka iwekwe hapa, unaweza kuingia useme, "Mimi ni mtu wa kaunti ya kutoka Kisumu." Uweza ni mtu wa kaunti ya Kisumu, unaweza kuingia sub county inaitwa na sub county yako. Ukiingia kwa sub county yako, inakupea pia, inaweza kukuambia wewe ni wa ward gani. So ukiingia hapo, inaweza kukuambia sasa, wewe kama uko hapa, basi ile mimea unaweza kukuza katika hiyo ward wako ni mimea aina gani, ili hii habari iweze kupatikana kutumia mtandao, kutumia simu, kutumia kompyuta. Hii ndio tunataka kufikisha kilimo, ili isiwe tuondoke kwa ile tradition ya kila mkulima pahali popote, kwa sababu ya kutojua maana ya sayansi ama mabadiliko yale yameletwa na sayansi. Wale tangu tulipozaliwa, tulikuta akina mama na baba zetu wakilima mahindi. Kwa hivyo shamba, hakuna mtu anafanya kitu kingine, ni mahindi peke yake, ama ni kahawa. So, ule utafiti tunataka umefanywa na idara zetu ya kisayansi, na ile information walio nayo, na ile ingine tutakayookota kule, iweze kuwekwa kwa data moja, ili hiyo data inaweza kupatikana na mkulima anaweza kuitumia kwa lile jambo lote anataka kulifanya, ili julikane. Kama ni mambo ya weather forecasting, unaweza kuipata hapo, na inakuambia kutakuwa na mvua kidogo, na kwa hivyo the best crop to grow ambayo inataka mvua kidogo ni fulani. Kwa hivyo unaweza kupanda namna hiyo. So we want to leverage on technology na mambo kama haya through the support ile tumepata hapa, kuhakikisha ile information mkulima hapati, tunaweza kumpea kutumia dijitali, ili tuweze kuona vile tunaweza kusaidia kuzalisha chakula kingi katika taifa letu, tuweze kupambana na janga la njaa. Ni vyema pia niseme ya kwamba tunafanya kazi pamoja tukishirikiana na makaunti, magavana wa kaunti zetu na serikali zetu za kaunti, sababu unajua mambo ya kilimo yamegatuliwa. Na ĩndĩ nĩosa ũthyũmũo ũngĩ wa kelĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ nĩsoma ũtũmani ũmwe, naku ũtũmani waku nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ũyambĩa na Ndeto TV, woni ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya na ĩkũlyo yakwa ya atĩ, wĩona ngewa ĩno ya umya wa koti no wĩthĩwe ĩlikĩtw'e ũteti nthĩnĩ, kana kĩla silikalĩ ĩkũweta nĩkyo kyaĩle kwĩthĩwa, kana ngalĩko ya ũlei, kĩla ĩkũneena nĩ kya w'o. Mũndũ ũmwe etawa kana easya Erasto, good evening, good evening. Pay as you earn kana pay tũtilawa na kũlingana na salary. Mwanzo mo nĩ Esi from Changamwe. Nĩtũũwona. Okay, sawa. Na ĩndĩ maũvoo kana maũtũmani maendeea na kũka nĩngũmasoma twĩminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo kwa oyu matukanĩ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Karibu, nĩendee na kũmanyĩthya na ĩmwe kwa ĩmwe twĩlika nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ. Kĩlavu kya Kenya Police nĩkĩtandĩkie Bidco United mbao 1 kwa vathei maithaũkĩa kana maithaũka kwĩ ĩyoo kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mathaũ aa meĩ ma round ya 14 ya mathaũ ma ligi ya FKF vaa Kenya. Ile nitasema vijana wangu wameamuka na wamefanya kitu ambapo mimi mwenyewe sikutarajia kuwa itakuwa hivyo, but nitajaribu kuwapa ile pongezi na tujaribu tuangalie mechi zinazokuja. Yeah, mi husema, manake ukipata last match yetu tumepiga Mathare goli 5. Niliwaambia vijana wangu kuwa haitakuwa, itakuwa ngumu. Manake nimewapa historia kuwa Bidco imefunga FC Leopards. Mathare imefunga Bidco. Unaona? So unajaribu kuangalia, sisi tumepiga, I mean, tumepiga Mathare goli 5. So unajaribu kuangalia mchezo, unajaribu kuangalia vijana wako wanavyocheza na unaangalia opponent wanavyocheza. So mi nasema kuwa vijana wangu wamejitoa katika, naweza sema, ile experience wameleta, ndio wametupa ushindi. Wameleta ile experience, imeingia ndani, na ukiangalia kila mara ilikuwa vijana wangu wanajaribu kunipa maelekezo kidogo. So nimesaidia nao kwa uwanja na tukapata matokeo. So nadhani imekuwa mechi nzuri, ni vile tu hatujatumia chances zetu. Polisi wamepata chance yao moja wametumia. Sisi tumepata chance zaidi ya tano ambazo tungefunga tu na tushinde mechi. I think ni watu kuwa tu na discipline ya kufunga. Kazi ya striker ni kufunga. Sasa kama hufungi, inamaanisha hufanyi kazi yako vile inafaa. So ni bado turudi kwa tizi, tuone nini tunaweza rekebisha tena. Kama tunaweza pia change personnel pale juu tubadilishe. Alafu tena kwa mechi ijayo tuone vile tunaweza fanya. Nadhani leo kwa leo tulikuwa tumeipata right. Ni vile tu kidogo tumelalisha dakika za kipindi cha kwanza, mechi ikienda kuisha kidogo tu kipindi cha kwanza tukapatikana bao moja, lakini tutarekebisha, ndio maana tuko kwenye hii kazi. Masaa maitũ ma twĩtĩkĩle kũvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na ĩndĩ maũvoo mbeange nĩ mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo. Ũtũmani ũmwe w'oka ũno easya, yo nĩ va vekwasya mũthĩni aĩve koti na mũthwii ndakaĩve koti? Ruto akwatĩĩe vau na aikasa vyũ kĩla mũndũ aĩve koti. O na nĩ nzeng'ie mũno noona Kalonzo aikwata mbau tajiri ndakaĩve koti. Ũu nĩw'o waasya enda ũtongoesya andũ kweli. O na Ruto atongosye kũvikĩĩa ekĩa dash, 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 ndanaweta kũvikĩa ĩndĩ. Ũsu etawa Fred, ngalĩko sya Mathare North, Nairobi. Maũtũmani mbeange nĩsoma mwendonĩ ũsu wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa ũvilinginĩ twavika mũthya, na ĩndĩ nĩtũngĩa mũvea ala angĩ twatetheanĩsya kwaĩlya vilingi. Evo Teresia Mwende, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, ambao tiwa nesa.